Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo, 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 zikomo. Ambuye akudalitsa, akudalitseni. Zikomo, zikomo, zikomo. Nthawi ino tikupatsira Dr. Michael Usi amene ali president wa Odya Zake Alibe Mlandu, amene ndi vice president wa dziko la Malawi. Ambuye akudalitsa, atidalitse tonse. Bwana, ni nthawi yanu. Zikomo. Zikomo kwambiri. Choyamba ndipereke ulemu kwa mafumu athu onse ndi akuluakulu nonse amene mwabwera. Mwina mutha kudabwa kuti sindinayambe ndi mawu oti Odya Zake, ifo chonena kuti tsiku la lero nabwera kumulanje kuno kuzagwira ntchito za boma. Ndiye ndikamagwira ntchito za boma ndimapewa kusakaniza za boma ndi za ndale. Koma pakali pano ndimayang'ana nthawi ndikuti pakali pano takumana kumudzi kuno tikambirane zimene ndabwerera. Azimayi amene mmavina apa ndi nonse mwabwera msonkhano uwu, moyo wanu soyamba, mwapita misonkhano yambiri. Azimayinso ena muli apa, nsalu ya chipani mwavalayo siyoyamba kuvala, mwavala zambirimbiri. Komanso sikoyamba kumkonda mtsogoleri, mwakonda mtsogoleri ambirimbiri. Funso ndikumati, mmasinthasintha chifukwa chani? Funso, anthu amasinthasintha chifukwa chani? Chifukwa chake nachi: mmakhala ndi mtima wonena kuti zili ngati mbanja tu, uyuyu mamunanga wandikwatira, tidya bwino. Ukangocha yopusa munthu ngati wambu yako, zuwa lonseli, zuwa lonseli kumakukukalipira, umphikira nsima wadya, mwagona usiku de mami mami. Mwanditukwana zuwa lonseli, mwanditukwana, kwada sopano. Ndasanduka mami. Andaleso ife andale chimozimozi, kuvina, kutivotera, kutikhulupirira, timazapanga mami voti ikafunika. Muyang'ane, muyang'ane andale mmene azikhalira ngati akhirisitu pakali pano. Kumachita kufunsa abale kuti maliro ali kuti? Njala yakukuta anthu, koma akabwera andalewo angonena mwaliona bomali, mwaliona bomali. Iyeyo akudya bwino, wakuta, satenga kuti akuthandizeni, angonena za anzache. Ndale, ndale ntchito yachetu sikunamizana, komanso ati ukanama sikuchedwa kucha. Timati mfundo anena machokola kuti tisamayang'ane kutukwana, koma mfundo ine ndiye ndikuti mfundo zonso muziziyang'ana kuti kodi mfundozo akuzinena ndani, chifukwa mfundo zowina amangozikopera, kumangozilakatula isakuchokera pansi pa mtima. Muzizifunsa akukamba mfundoyo ndi ndani. Ine mundipeze lero pakali panopo ndinene kuti Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Mwandivomera bwino, ndiye mundipeze ndikumukuntha mzimayi popo popo, ndiye mukudusa ine Yesu ndi wabwino, muyankha mawu ndi omwewo, mfundo ndi zomwezo zoti Yesu ndi wabwino, koma mmayang'ana kuti akulankhula ini ndani. Pena muyankha, pena osanani osayankha. Ndiye mukapita ku misonkhano osangoti mfundo, muzimuyang'ana akulankhulayo ndani. Chingakhale Yesu akuyesedwa, Satana ananena za m'Baibulo, ali pakuti kwalembedwa, amakamba mfundo, koma Satana ndi zinthu ayi, Satana ndi zinthu ayi. Mkazi si wako. Ine ndibwere kuno kwa chinyama kunoko, kapena ine mwina anthu akundiziwa, mwamuna simumuziwa inu, mukudusa waima munandolo, mkazi akudusa, ane kuti mayi tabwera, tabwerani, muyima muthawa, muthawa eti? Chifukwa chani? Akunenayo ni ndani simumuziwa, akunena mukumukayikira. Ndiye akhale amunanu aime munandolo mukudusa, amami tabwerani, simuthamangirako. Zikomo, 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 zikomo. Chimene ndifuna kulankhula, amayi ndi abambo, musanamizidwe, musanamizidwe. Aliyense azaweruzidwa malinga ndi ntchito zake. Aliyense malinga ndi ntchito zake. Ndabwera ine panopo magalimoto ambirimbiri chonchi ndi asilikali awa chonchi, koma siku loweruzidwa azakhalapo? Azakhalapo? Ayi, ndizakhala ndekha kuweruzidwa, nawonso ali kwina kutani kodi azandiweruza ine malinga ndi ntchito zanga. Mulungu sakanena kuti olemekezeka azanena choncho, ayi. Mulungu kufuna kunditenga lero, onditeteza ndi mfuti walipo, Mulungu angakanike kunditenga? Anditenga. Ndikunena izi kunena kuti ena amanena mwano, oh, Michael Usi akuyenda m'misika, Michael Usi akuyenda m'midzi, kumalowa muzinyumba. Ndiye ndimazifunsa kuti mukuti ine ndi munthu woti munthu wanga sugwira. Ndikulowa muzinyumba mwa anthu, ndikuyenda m'misika, muzinyumba mwa anthumo, m'misikamo muli afisi, muli afisi. Chifukwa choti ndine vice president ndiye ndisiye kukhala pafupi ndi anthu? Pali nzeru? Ndale zofuna kupasidwa ulemu ndi zimene zimapangisa anthu kugwa. Chimene chinandilowesa mu ndale ntagwira ntchito ku ADRA, muchiziwe, nchonena kuti olo ntangoti andisankha kukhala vice president, even before that time, mutu mwangamu amene ndimaona ine ndi anthu amene amanyamuka, one, alibe sapato, alibe chakudya chokwanira, ndi ovutika, amva kuti kuli maliro kutali, samanyinyirika, amangosamba, kunyamuka ulendo kumaliro. Anthu amenewo ndi opanda mayina, ali m'Malawi muno. Anthu amene ndimaganizira ine ndi anthu amene anayamba kalekale kupita misonkhano, kupanga izi kandi boma liti, koma moyo wawo sukusintha, kugulitsa chinangwa, kugulitsa masamba. Nkona ndimapita m'misika kumagula chinangwa, kugula masamba. Chifukwa chake ndichonena kuti anthu fe, ngati uli ndi moyo, ndiye ukumuona nzako ali ndi moyo, uzithokoza Mulungu kuti uli ndi moyo. Gwirisa ntchito imene yoyo kumpangira nzakoyo zabwino, chifukwa imafika nthawi yoti iweyo wayamba kudwala, sungapangenso zabwino. Lero anthu ambiri apangokhala, koma mphamvu ali nazo, atha kupanga bizinesi kuti alandire ngongole, osapasidwa ngongole. Chifukwa cha chimene chocho nalamula kuna kuti amene amapereka ngongole ndimutenge, ndibwere naye pano. Tabwera nakulu. Iye ayi, msiye nakwere, msiye nakwere, msiye nakwere. Ni nyamata amene mwanayo, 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 mwanayo amene wawa pali ngongole yopanda chikole. Pali anthu ona kuti afunsa kuti pereka chikole, alibe chikole. Chikole ndi iwo amene alibe chilichonse. Ukafuna chikole ungowatenga iwowo, ndi angongole ukampasa ndani? Ndiye tikunena kuti anthu akumudzi chikole sakupasa, nalibe, koma mukapasidwa ndalamazo kumabweza. Ndiye sindikufuna awa akuti wodala ali wakuchita, sikuti angolankhula. Akangolankhula osachita, ndiuzidwe. Ntchito yawo mboma ndikupanga zimene boma likutani, likufuna, chifukwa mbomamu muli pompo alipo anthu ngati awa, ndi otumidwa ndi zipani zina kuti bomali lisayende bwino. Mwamuuza kuti kapereke ngongole, kuti anyamuka kapereke ngongolezo zaka. Chifukwa chani? Azinzache akuchipani kwa iye yakumuuza kuti iwe takhazikisa bwinobwino, usapereke. Zimene amachita anene izi, nkuona ma project mboma alipo ambirimbiri, ndalama zilipo, ma project osayenda. Ndikuwuzani kuti boma ndi chani. Ndiye inu unoko afuna ngongole chimozi, mwauze microphone tapaseni anene pano. Nonse mulipo, kuli anyamata, amuna, azimayi, mubwera liti? Mwauze. Zikomo kwambiri. Kuno tizabwera Lolemba nthawi ya 9 o'clock mamawa. Paja timafikira tikamapanga msonkhano wathu anifi nthawi zonse, tizafikanso pomwepo. Tsopano sikungofika ndikumangolemba anthu kupita ndikuzalemba. Mukalemba anthu, mwauze tsiku lakuti ndalama mulandira. Asamati hello, zibwera liti ndalamazo? Hello, zibwera ndalamazo? Iyayi, pamalaiti mwanayo, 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 mwanayo. Nkhani ndiyoti ndikuwuzeni kuti boma ndi chani. Asakunamizeni munthu, ine ndili momwemo, ndi vice president. Boma lili ngati nyumba, munthu wapita kwakwatira mkazi wa ana kale, anawo aberekedwa ndi azibambo osiyanasiyana, wina thogole, wina virinyu, wina matebule. Ali muti mukulimva bomalo? Munimvetsese, boma lili ngati wakwatira mkazi amene ali ndi ana, ana avirinyu, thogole, matebule, muti momo. Tsopano amuna onsewo amusiya mkaziyo kapena walandidwa, koma aliyense akufuna atabwereramo chani kodi nyumbamo. Kamunimva? Wasiyamo anache, ndiye wafika wamkwatira. Ana amene ajawo amakakumana ndi bambo awo, ndi amafunsa, "Kodi amayi anuwo ndi bambo anu anyuwani uzu kuyenda?" Zili mbomamu. Ndifuna mudziwe kuti boma ndi chani. Amafunsa matebule kumfunsa mwanache, "Atatu anu anyuwaniwo," amanenso mwanyenu atu, "atatu anu anyuwaniwo ndi amanu ositoyenda?" Ndiye mwana uja amati, "A, zikuyenda." Moti ayi, pakali panopa anena kuti afuna atenge amayi akamangire nyumba kwawo. Ya azimutuma ndani? Azindituma ineyo. Oh, iwe usayerekeze kuti nyumba itani kodi imangidwe. Zikukuuzani ine izi, amene muzapulumuke kupita kumwamba, mukamfunse Mulungu kuti Michael Usi amakamba izi amanena zoona? Akuzati kuti sindingabwere pano kumakuuzani zinthu zimene zili zoona chakunamatu. Sikuti pano ukamanama Mulungu salemba, alemba. Ndikukuuzani zoona. Ndiye thogole ali ndi mwanache mommo, matebule mommo, virinyu mommo. Ukati wathamangisa ana aja, ndiye anthu amati, "Ei, bambo anthu oyipa athamangisa anawa." Ndiye anthu amakhala muti mboma momo. Kuli malo amatchedwa Blantyre Cultural Center, sakumalizidwa. Nalemba mudayare mwanga, anandinamiza kuti, "Ah, tipanga pa Okutobala." Okutobala kubwera kuja zi ndalama, ndalama zinaperekedwa. Inu, apa pali mazi, apa pali mpunga to mwana wa matebule. Mwanimva mbomalo? Ndikuti mboma muli mwana wa matebule, mwana wa thogole, mwana wa virinyu. Ntchito yake, chimanga chikachochera kuja mukagawe chimanga, moti anthu ovutika alandire chimanga, samalandira. Boma lifuna kuti anthu alandire chimanga, samalandira. Mwana wa virinyu. Ndinapita ine kuboma lina lilo, boma lina lake, mamawa mwina munamvera pa radio, napeza DC. Ndikuti boma limapereka kuchoka pa 40 million, khala ngati zinafika 200 million zoti constituency izitukuka, 200 million. Ndiye mava boma limeneli, boma limeneli. Ndiye muzifunsa kuti usananene za boma limeneli, 200 million yapita kuti? Tikumvana? Muzapeza mwana wa virinyu, 200 million imene ijayo amapeza macontractor, mudulise ichi, ndiye chimadula chinthu chija, ndalama zija kugawanapo anthu. Boma limeneli. Ndiye ine ndakhala pe atangondisankha president, ndiye ine ndimagwira ntchito koma ndimasuzumiranso, ndikugwira ndikumasuzumira. Ndagwira ntchito ku ADRA zaka 25, kuyendetsa bungwe la ADRA Nsanje to Karonga. Pa maiko 140 panali anthu 10 pa dziko lapansi opanga upangiri kapena kuthandizira mayiko amenewo kuti chitukuko chimayenda bwanji. Pama anthu 10, ine nali gulu la anthu 10 ilo, nali munthu wakuda ndekha. Ndiye ndimazidabwa kuti ku Kenya, ku Uganda lapangisako chitukuko, koma kunoko zikutani? Ndiye ndinapeza kuti ana virinyu, ana athogole, ana amatebule akutani kodi? Tsopano ana amatebule, a virinyu ndi thogole akasokoneza, ndiye amatuluka kuthamanga, "Mwaliona bomali? Mwaliona inu? Mwaliona?" Ndiye muzifunsa kuti iwe siwe mwana wa Thogole? Nkona ine mumamva ndikamayenda m'midzimu kandi kugawa chani, sindimayang'ana kuti uyu wa Malawi Congress Party, uyu wa DPP, uyu wa chani, ayi. Kuno ndikulonjezani chimene ndili nacho, ndibwera kuno kuzagawa fetereza. Mumveseti, sindifuna kumva kuti uyu ndi wa DPP, uyu wa MCP, uyu wa UDF, ayi. Tikumbana iti tikuyani, munthu analengedwa ndi Mulungu. Pamene Mulungu amalenga munthu, sananene kuti tiye timulenge wa Congress, tiye timulenge wa DPP kapena wa UDF kapena Odya Zache. Aliyense ndi munthu, ndipo magawidwe ache nawo. Mafumu sindzakupasani kuti mugawe. Ine ndimanena osati monyoza iyayi, koma zimene tikambuyomu mafumu ena akhumudwisa kulemba awo okhaokha, kusiya enawo iyayi. Pakali pano anthu a mmipingo, a mmachalichi amaziwa kunena kuti pa chalichi pano awa ndopeza kuti akagula fetereza, awa sakagule fetereza. Ndigwira ntchito ndi machalichiwo. Ngati sumapemphera, upita kwani? Upeza tikupempheratu, komano tipeza njira zambirimbiri zoti anthu alandire kangachepe. Koma kameneko chonde pasapezeke wa MCP, pasapezeke wa DPP. Anthu onse ndi a Mulungu, alandire. Lero ndili pano, sindinganame, mukuziwanso kuti uyu akamachoka pano, ife imene tikuvina apapa kapena thamoralo yamazatipasa, mukuziwa. Ndiyeno anyamata ina luko amene ajawo, anthu angoyimayima, angomvera, mwanimva? Iwo ajanso ndi mbali yathu, chifukwa Baibulo limati, "Ndili ndi nkhosa zanga zina, koma zili makola ena. Zikamva mawu anga zitani kodi? Zibwera." Aliyense wabwera pano wabwera chifukwa cha chikondi. Aliyense chifuna iye ndi pakhomo pache, moyo wache, akamagona azisangalala, chifukwa tichoka pano mwavinavina. Ine ndikwera magalimoto, tapita, mukakafika pakhomo pano, mwakhala pansi, amuna nakakufunsani, "Mwabwera, tidya chani?" Tikumanati chimenecho, tikamati Odya Zache alibe mlandu, tikufuna kuti moyo wanu pakhale pakhomo panupo. Muziyamba kuyang'ana pakhomo pathu chikuchitika ndi chani. Komano kuti zikhale bwino, mukondane wina ndi mnzake. Nkhani za nsalu zachitika apa, nsaluzi, kusamvala nsaluzi, ambiri ayiwo sanalandire. Ambiri sanalandire. Ndikuchokera koma kuthaba msewu wonsewu muli anthu, koma msewu mapesa ena avala nsalu eti, ena avala nsalu. Koma imvani izi, tsiku lokavota imavota si nsalu, umavota ndi chani kodi? Mtima. Odya Zache alibe mulandu si nsaluyo iyayi, koma chani kodi? Mtima. Tikhale anthu olemekezana. Tinakambanso amachokola zikomo. Munthu akapezeka akunyoza Bakili Muluzi, mutu wache sugwira. Akapezeka akunyoza Peter Mutharika, profesa, mutu wache sugwira. Akunyoza Joyce Banda, mutu wache sugwira. Akunyoza Achakwera, mutu wache sugwira, chifukwa kulemekeza akulu ndi chinthu chabwino. Nditakusemphana maganizo ndi wina aliyense, ndatchula wapandale, tikambe za ndalezo, koma ndisazere kuseri nkuwamba kwani nayo monga anthu ndikupanda ulemu. Ine ndimatukwanidwa, mmamva ndimayankha? Iyayi, pamene akutukwana, pamene ndikutema sima, chifukwa nthawi zina anthu amakutukwana kuti uwabwezere. Muzitukwanizana, mukhale ngati opusa okhaokha. Anthu safuna kumva zotukwana, anthu afuna amve tidya chani, tivala chani, nanga ana athu kusukulu apita, nanga ndikadwala ndipita kuchipatala. Anthu tamazuka tu usiku, manja phu, atatsamira khoma, ali yekha. Koma abale, phu, koma abale, iyo kuzuka mano kuti iye yapanga manja phu bwanji? Ni mfiti? Ayi, mavuto. Tisamangoti mavuto, e mavuto, mavuto. Ngati pali anthu oti mavuto amene waathese ndi inuyo ndi ife amene tili mboma, a president, ineyo, nduna ndi ena onse ali bomawo, chingakhale ana matebule amene ana avirinyu, ana atogole, onsewo aope Mulungu, azipanga zimene boma likunena kuti tipange izizi, chifukwa ndi za anthu. Ndale za ku Malawi ndi zoyipa, dziko silikutukuka chifukwa amati akalowa amati timusokoneze kuti chisankho chikabwera anthu aziti usanatani, sanakwanise kupanga zimene ananena, tisokoneze. Bu, wamugwesa, abweramo wina, wasiya mwananso ake amvekera anagwesatu athu, nayenso uyu asanani, asaduse, timugwese. Ndiye ine ndimakhulupirira kuti kuchosa ntchito, kumanga ndi kuwathamangisa ena amene ali mdziko muno, amene asali Amalawi, amene akusokoneza, kuwathamangisa, pitani muzikapanga zizo kwa ambuyanu, osati kunoko. Amene ali Malawi, ali mboma, akulakwa, ndimakhulupirira kuti kuwagwira, kuwamanga. Nkuona ndinapita ku Anti-Corruption Bureau, ndinawuza director, muzafa nokha, muzaulula bokosi nokha, muzaweruzidwa nokha. Munthu walakwa, waba, kuononga, kaya ndi wamboma, ali ndi udindo wanji, mugwireni mummange. Kaya ndi wa opposition, mugwireni mummange. Mukatero anthu ayamba mantha, dziko zitani kodi? Liziyenda. Koma tikamapanga kuti ana avirinyo kamapanga zawo, kuti ana avirinyo tikamanga aona ngati tikumanga a opposition. Iyayi, amangeni aliyense amene akulakwisa, amangidwe. Nonse muli apa, mawu mwamba, mawu ambiri akulankhulidwa kwa inu abwino, zimamva kukoma kuti koma ndiye mawu akoma, e mawu akoma. Umakena kono pali mawu aja, e mawu aja, e zi. Tikhale anthu akuchita. Pempho langa kwa inu ndonena kuti muzizilimbikira nokha, muzidya zanu, musakani chanu kodi. Pomaliza, anafunsa funso msalizembe, ananena kuti, hey, kodi muyenda nokha kodi, kapena muyenda ndi munthu wina? Musandikayikire, pamene ndimapanga chipani ichi, mmene mwalankhula kuti nawo ndo ndikapange chipani changa, Odya Zake Alibe Mulandu inayamba 2016. Ambiri kunoko mukuziwa, imakhala yongothandiza anthu. Ntathamangizidwa, nangoyimba whistle yanga, kwirr, Odya Zache bwerani, ndi anthu akumadabwa kuti anthu akumachokera kuti. Iyayi, tinayamba kale. Ndiye mmene chipani ndikuchipanga kuti chikhale chipani, sindikufuna kuseweresa anthu. Musadere nkhawa, ngati nditasogole wina ndikutisatira, muziwa. Ngati wina atasogole ine ndikumusatira, muziwa. Koma ndimenyana nawo kodi tikalowe kubomako. Ausiyana alibe ganizo inu. Eya. Ibanduleni, ibanduleni. Ausiyana alibe ganizo inu. Zikomo, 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 zikomo. Tikhale anthu amwambo, anthu amwambo. Izi zimene zizimudziwa kuti ndiyenda bwanji, posachedwa ndikuwuzani, kandi kujando. Katero la Chikhristu amakuwuzani mwambo, mmamva ndi mwakhalakhala anthu akudusa nguluwe nguluwe nana akudusa eti eti etu akakhala yawo vajire kulemba mwana mbera, vajire kulemba mwana mbera, ndicho chokoti etwe kumakhala mwambo. Inenso ndimayendera mwambo, sindimafuna kupupuluma. Ndikuwuzani, ndiyenda chonchi, koma ndilengeze izi kwa mtundu wonse wa Malawi kunena kuti ndikuthokoza Mulungu wakumwamba kuti osatira a Odya Zake Alibe Mulandu ndi wochuluka kwambiri. Zipani zambiri anthu awo akuchoka kulowa muchani kodi mOdya Zake. Kumene nditatilowere, kaya ndi ndekha kaya ndipita ndi munthu, sindipanga zopupuluma, ndizakuwuzani ndachita ichi chifukwa chani. Kwa Adamu abwera kalekale, msonkhano tidzachita kuchita msonkhano bwino lino, koma mudziwe kuti ndabwera kuno kubwerera inuyo. Inu ndi abale anga, titha kusaonana pafupi pafupi, koma mudziwe kunena kuti mavuto akuno ndikuwadziwa, mavuto anu ndikuwadziwa. Tikati abweresa kakuti kakuti, mafumu akayang'anirani anthu, yang'anirani, tigawane monga anthu okondana wina ndi nzake, tisapange zinthu ngati anthu osapemphera. Ndiye ndifuna ndilankhule mawu ena. Ndikuona pano pali amakamera, ndipemphe kuti muchokepo amakamera, ndifuna ndilankhule za ine ndi anthu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.